Awle, KT channel panin a thakin a muak kik ing ei. Tuni in a khasiat huai mahmah thu, Sen gam lamah a piang taktak thu kici in a, piang taktak thu nidang lai-a te zong a zaih kik dan uh zong hi kha in cin maw. FB ka et leh muzal ka hih manin a hih khat en masa ni in a, tua ciangin a i sanggam Mizote, Mizo gam lamah inn kicim, tunai in a khat om ahih man tua zong en ding hang a, tua ciangin a banban in a maw, en ding hi hang ei le maw. Hih en suk masa dih ni ei le. Hih pen a nu hi in a, khau tawh hen cip in a, ken a khuksuk. Ka lai sai, ka lai sai, ka lai sai, si lian dih ve maw. Vasaten zong bawk ziahziah e. Hih dan in a, kum 50 a phak khit nak vua leh amau khua le amau i thukhun tumate maw. Tua pen om in a, kum 50 phak khit a, a teek khin na sem zo nawn lo ahih nak vua leh tuate pen bangci dia, tua ei bang hi leh i khan dan sung mai vem. Tua tengah koih uh hi, ahih kei leh khuk uh hi, that uh hi maw. Tua pen hi in zong pen a nu, ama i pianna nu pen va koih dingin a va puak hi. Vasa khong va ak khawng in a na bawk in a, a nunga a puak a nu in a, hih teng san a paito, hih teng san a ci in a. Hihte pen a gen uh ciangin a, na sem zo nawn lo a, an bek a nete pawl pen kum 50 phak khit nak vua leh, tua pen hih tengah koih hi. Hih pen a nu in hih tengah koih in, kinawh in ci in a, a tapa in a koih nuam mel lo maw. Tua ciangin a, a koih loh la phamawh maw. Tua ciang a tapa in a, hih tengah na nek dih, an hong pia ing ei ci. A nu ut lo. A nu in a, a tutphah ci ni maw, a kipuakna tua pen, tua tungah koih kik ci. A nu in a, kei pen inn ah hong pua mah lecin zong bangmah kei khiatna om nawn lo, ka thupitna om nawn tuan lo hi. Tua ahih manin a ciah o, va ciah o ci in a, gamlapi ah a koih hi ta ve maw hih pen. In a, a ciahsan dih pen hih pa in bel haksa sa maw. Ciahsak dih, ciahsan dih pen haksa sa mahmah. Ciahsan ngam mel lo maw. Ngai lua a nu, a pianna nu hi ngiat mawk ahih ciang a, ngai lua. A nu in zong bel ngai lua hi ve maw. Ki-it mahmah uh a nu ta vua. Ki-it mahmah tia i muh dan a zong kithei mate. In a, va pua kik dih hi leh zong khuasung khangno kipawlna, kei khuasung hausa kipawlnate in a, tua pen phal dih hi lo. Tua ciang a ken hong paipih kei vang ci, hong nusia thei kei vang a ci hang a, a nu in a, hai ta nei a, pai. Na pi na pute hun pek pan a hih dan i ngeina hi. Kei ding a bangmah khiatna om nawn tuan lo hi. Pai in ci in a sawn khia maw. Tua ciangin a, amah zong ut lo pipi mah in a, a nu pen tua nusia. Paisan in a, mun khat panin a, gamlapi a tun ciangin a huih hong nung hi. Mualtung gam cih ciangin a, amau pen huih hong nung in a, sau vei lo a, bangci dia vuk kia dih cih pen thei. Tua ahih manin a lungnuam lo in a leh tai kik in a, a nu kiangah khatvei va tai kik hi. A et leh a nu na na om hi, na na si nai lo hi. Aman pen Pasian na bia in a, thu na ngen in a, kei pen si ta dih ka hih manin ci in a, sih ngamna ci diam maw, hangsanna amah le amah kibawl maw. Tua laitak a hak le a tapa mu. Ahih manin a, makhua vasa khawng in bang zong a ne dia ngak khol maw. Pai o ci in a, a khut khawng tawh a nu in a sawl maw. Pai nawn kei o. Pai o ci. Pai o, pai o ci. Kei bel ka lungnuam hi. Tua ahih manin lungnuam takin a bang khat o. Ei a ciah khawm thei dih lah hi tuan lo. Tua ahih manin kei hih dan a na om dih hi lel ing. Lungnuam takin ah pai lel in, ci-in ah ciahsak kik veve hi maw. In ah a nu bel hiah tusuak maw. Leitung bel a sia mahmah ta hi mai. Ka lai sai ziah ziah mawk. Khai, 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 khai. Baih peuhmah dia hi peuhmah mawk pen maw. Ka lai sai hi zong. Oi. Heu le. Tua lan pan bel USA lan hi le kilawm sang e. Kei zong a en suk lian kaih cia maw, tel lian keng in a maw. Guah la tam ei. Gial la kia ei maw, phak phak liang. Ma khop, mawtaw man khong kitam khop. Tui pen a so a so mai lo maw hi bang maw. Ka lai sai, ka lai sai. Heu le. Khauh pai taktak ei. Mawtaw man a nung lamate khong bang hek gawp ka lai sai. Peuhmah oi. Khai, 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 singkong puk gawp lai maw. Ka lai sai, ka lai sai. Hei ha, hei ha, leitung bel sia mahmah ta ei mate. Leitung pen sia cih tak mai in a sia hi mai ei. Lungnopna dih pen bangbang ah a om lo hi ei, huih in lah. Siasak. Ka lai sai. Ka lai sai, ka lai sai peuhmah liang. Baih peuhmah mawk dih maw hi dan khong maw. Ol het lo dei ve. Ka lai sai a ki a bekbek dim ziahziah, lei khong kiphut ziahziah mai hi ci mai bang aw. Khauh pai tak ei mata guai. Ni ciat dih ni ei. Ka lai aw, a tung khong a zong, a tung kuhte khong kitam kha mang ei. Ping pei hi ta leuleu hi zong mata. Ping kipei zong. Ka lai sai, ka lai sai. A ut utna pai mawk a ven maw. Ka lai sai, ka lai sai. Khai hi lam pek panin zong a na zai a na om ei ve maw. Ka lai sai maw, tawng hat hawlna ei maw. Val, val mawk. Ei ha, leitung bel bangbang ahi zongin ah lungmuan huaina dih mahmah zong omsak ing e ken maw. Le hih huih nung bel khauh tuak veve ei mate. Ka lai sai mawtaw khong leng gawp, mi khong len mang ei. Ina, sa vei na het kei, June kha ni 22 ni, 21 ni maw, 2025 ni. Leitung bel thu tuamtuam, thuthang tuamtuam le a lipkhaphuai, a dahhuai, a dipkuathuai bel na tampi a piangpiang hi mai maw. Sanggam Mizote inn hi na, hih inn zong en dih ni ei guai. Ngiam hanhan hi ma, meikhau khong kitat, aw, kitat lel in ciang maw den ciang. Ina, ka lai sai ngiam hanhan tak ei mata. Eu. Aw, a khau kitat ei ve. Meikhau maw. Ka lai sai, ka lai sai. Khai. Leitung bel ngaihsun ing. An zong ne ngam mel lo, a lim zong ne ngam mel lo, a khum zong ne ngam mel lo a i om. Neih sunsun, neih khempeuh mah tawh inn i lam khawng kikhawm man lo liang, Pasian biakinn zong, Pasian biakkhopna biakinn zong tung man lo a, i sipuai i tawh i buai khawng pen tai in ahi zongin, hih dan a inn hoih pipi ahi zongin Pasian in la kik nuam peuh leh a la thei lua hi. Hihte in Pasian thu don lo in ah a la hi ka cihna hi lo in ah, ei a ente in ah i theih dingin ah, no nisim a company a na sem, sum thalawh ngekngek, inn pawlkhatte kikhol in ah inn khawng lam, Pawlkhatte in ah a tuamtuam mawtaw khawng lei ci ni. Tua bel mihing hihna pan zong a kisam hi e maw. Ka gen nopna zawk ah na bel sem ve ni, hanciam mah ve ni, ahi zongin ah Pasian thu don lo zah khop a, Pasian thu bangci dia buaipih man lo zah khop a sum le pai i zon leh a poi mahmah ding in ah mu ing maw. Tua ahih manin ah hih zong pen sum tawm man vet lo ding hi. Aktui zong ne ngam lo phial mai ding uh hi a lamten maw. Bangmah zong ne ngam lo phial ding uh hi. Ahi zongin ah tua dan kawmkal ah hih danin ah mencim khawng la ziau, zinling khawng in kicimsak ziau mate. Tuate khawng a thuakte pen ka hehpih dan, gim mahmah, tawl mahmah, bangmah a lim al zong a ne ngam het lo. Tua danpi mah a inn hoih tak mai a lam uh hi in ah, tua pen khuahun siatna hanga men tawh cimkhawm, lei tawh kicimkhawm ahi zongin, tua ciangin ah zinlinna hang ahi zongin, huih nunna hang ahi zongin, dena i muhte dana maw, na khempeuh a sia thei, ei nangawn zong a si thei hi lai. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian thu mah i letsak pen ding leh Khristian innkuan mah ka hi hiam, Khristian a kici ding mah ka hi hiam, ci-a i ki-et phatphat ding zong hun lua mahmah, hun lua mahmah ta maw. Tua ahih manin ah leitungah siatna dim hi. Niu en leng zong siatna, kidona, galpi, bangia teng tawh ni tum den lel hi. Tua ahih manin ah i nuntakna niu bekbek zong ci kei ni. Pasian thu lungngai in ah, aw, i nuntakna mi a dingin ah khasiatna, mi kahna, mi a bawlsia nuntakna i hi hiam? Mi a dinga a hoih a manpha, mite lungdamna, mite kipakna, mite lungdamna, mittuite a luanna maw, ahi zawk ding pen thupi hi. Mite kahkahna, khasiatna, mite a nawngkaisak den, i veng i pamte a khasiasak den i hih ding pen dahhuai mahmah ahih manin ah tua zong Pasian deih lo hi. Awle, a tawp dong nong etsak manin ah nakpi takin lungdam ei le maw.